Assalamu alaikum báiyain, keén asó onora? Bála asó né? Alhamdulillah, añí gom así, onora bála asó buli acá gorír. Toi onoráre hás gorí bekkúnoré, añár audience ókkol, añár Rohingya báiyain bóinain bekkúnoré añár torfóttu ekkán hotá hoó zar. Yián de asé Bangladecór sórkare hoiyé de hotá. Onorá mehérbani goríyoré kemfor baáire bóuthor thaimor mazé Allar wassé nozaigá. Bicí mana gorér. Miting goríyoré endilla zaga boi zaga ókkol añáráre hoór, hóbor ókkol hoór, onorá fúnon. Toi boóut kiyé endilla hoóbou, hoóñtte ki goríbou dé, hoó aññí aiccí dé añáre sekomma noosé, añáre noodóre, endilla hoóbou. Toi hás gorí onorá báiyain, doif hoóde yían atíkka óde, futtú din noó, docá hoóde yían atíkka óde. Buijjó niya? Futtú din noóbou. Toi hás gorí ó báiyain, ítara decót así, ze decór mazé añára así, é decór kanun manonnán añárár ki hámaká mana foribó né, añárár córiyotót asé. Toi hás gorí ze báiyain de ham horos goittó zo, éçe macthiya táko, ítara geramot baáire zuún táko de manúic asó, mehérbani gorí onorá kemfor mazé aizó goi. Kiyólla onoráre agagura mitingor mazé hoór, sarómikká hoór de. Buijjó niya? Toi éçe tákile ekkán mazé hále beijjoti óile yían ekkán ocúbida óibo. Toi sórkare hoór de hotár nan de asé kanun mana foribó añáráttu. Añára zudi kanun nomani de óile añárálla hoilla óibo. Hálot ekkán cúndor noóibo. Tóile hás gorí kanun asé, kanunor mazé añáráre egeza hoór, mazí ókkolóre hoór, lidhar ókkolóre hoór. Toi hás gorí báiyain zedún asó, onorá hazot giyó de báiyain, hotá ackara nogoríba, hámaká, goríbo de ki? Goríbo de kessú noó, atíkka doifor docá hodin atíkka óde. Toi onorá hás gorí zetodin gorí faijjó, zetodin táikko gorí aizó goi. Ar yíanolla bóliyoré giya tuddá hoilla óiye hoói faró né, ziín lacónot soil asé, íin uddúa aiyédde macór 10 taríkka kilíyar goríyoré di félaibóu. Kiyólla hoói faró né, ek macór hána ekkuare di félaibóu dé, búthor thaimot bondó táibou dé, étolla agottú di félaibóu. Toi onorá obohéla nogoijjó, meérbani goríyoré onorá aizabagói. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.